Dic mihi, potestas est mihi te vel crucifigere vel liberare. Nulla potestas est tibi, nisi illo te supplico.